Good morning everyone. Hai lamsok piro. Tini ang bojagao ke gagrani panthor awar ganao yango ke togla thangmani togla bukhak ke paisa urti ke khumulungo thanai. Au ngkhang ke tamno sanana yang tini ke ojaga ang tini kasha muituman kha khumbubar bahai motom bahai mani ang tini belai no phungai bekas rangka aboni bagi norok no share khanya musungo kuino tabu bolongo khum bahai motom barmani somoy bolong genanggese bubar kuplung ngidong oro nai nai di yango aro pura bufangni bubar abakho khum rok no abo bufangni bubar rok motom bayo abo motom ke oro bahai no obong hangke sampari bubar borok kobangma ke bari tongka camera bai khunuk jagya o phungjorao busuk bukha thanda o khumbu barokni bahai mankhande kubino tabuk ojorao bufang bubar barman somoi khumbubar barmani somoi tai mai rok bahaino tabukno bubar bari tongbai ko mai bahaino buthai ongkhri bubar barma somoi hau tau jora bai gothokjak kaisa ang abo nukha belai kheno naithotok bubar barmani somoi tai bukha srango kuini obo kaisa borok ni langma bai khe gdaujak abona ang tini srungi mankha kuini obo khumbu barok obo kaisa hamari kaitoni hamari heni mano tauni bagi ngangke o khumbu barok ni bisingti baheno sini mind rok bokro rok fresh ngo fungjorao tei khumbu bar naithok rok nukhangeno bokro rok ekdom fresh ngi phai tei bahai mankhe to bokro ke thanda ngi phai ei baksa khumbu barok bo bokro ni himajat apti tongo tongphono bisibak motom ngajat abahai no ang bangjaku hanorok bahai ingjak semia ke aboni bagai o motom bahai abono gobangko kor sampari tolawang tongjak ye sampari ni bahai motom bukha thanda se khaiso au kaisa hamari senamnai sani hamari obo mind rok fresh ingo tongthobo kubino monam jaga o ngke bokhor se mihim soro ngai tong morji ponjo korsi ni matong ke oma hai motom jaga o ngke mind fresh tai tong to o kaisa experience kaisa langmo experience tau khumbu barma somai ni kaisa experience awang nor na share khaika tai nor bahing jaka comments box o sinani ta fol jotonna hambai।